колбасо, биди шаңы келеби. Пошете койну кийбесе, кылды шаңы келеби. Козголуштун делеби, кан тараттын денеге. Кара жорго болбосо, тойду шаңы келеби. Эй, кара жорго билеңиз, той десе да койбоңуз. Кош жүрөктүн шаттыгын дал ушундай тойлоңуз. Келе бербе сыңгайга, мындай шаттуу күн кайда? Ойноңуздар агайын, билеңиздер мындайда. Биле биле жигиттер, жанып турган үмүттөр. Чыкмайынча токтобо, маңдайыңдан тунук бер. Биле кыздар буралы, бирге сайран куралы. Жалындасын от сезим, жүрөк турсун кубанып. Thank you.
қызғасын, ашықтарға тіл қатып, жүрек түрді жүр қатып, қызға жігіт қошуы бейлі деген бір бақыт. Әй, қара жорғы бейлеңіз, қой десе да қой болыңыз, қош жүректі шаттығы далышуындай тойлыңыз. Келе бері бе сыңғайға, мұндай шатты күн қайда, ойнымыздар ағайын бейлеңіздер мұндайда. Биле-биле суығыз, билегенден талбаңыз, бұлқылдасын оныңыз, қырсылдасын манжаңыз. Биле жіңе билегін, мұна тойлор күн келді, салабат туаға біз биге тартсын жегенді. Қара жорғы билеңіз, қой десе да қой болыңыз, қош жүріпті шаттығын далышуындай тойлыңыз. Келедері бесің айға, мұндай шатты күн айда, ойнымыздар ағайын, билеңіздер мұндайда.